A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie corc aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yaac laengz zingh mienh muoz camv haic dongh zanc-zanc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo dauh dauh yiem norm baamh gen mbuo se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, qiemx zuqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou se benx dongh ziux njang dorh jauv, dorh mbuo haih yiem haih yangh norm baamh gen, bun mbuo haih maaih baengh orn nyei yiem, bun mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc naaiv baamh gen. Hnangv naaic mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo muangx Ging-Sou se gengh benx longx jienv yaac benx jaaix jiex haic nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa 4 zaang 6 taux 19 yiemc. Jiex daaih wuov mbuo duqv mangc taux 6 yiemc mi'aqv, mv baac ih hnoi mbuo aengx mangc nzuonx deix. Mbuo aengx mangc borqv jienv yiem naaiv 6 yiemc mingh. 4 zaang 6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc, laaix maiv maaih wuonh zaang. Weic zuqc meih mbuo nqemh wuonh zaang, yie ziouc nqemh meih mbuo, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Weic zuqc meih mbuo la'kuqv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yie yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ging-Sou gorngv, Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc, laaix maiv maaih wuonh zaang. Naaiv joux waac gengh benx longx jienv haic nyei yietc yiemc Ging-Sou, benx yietc joux dongh gengh longx jienv haic nyei, dongh mbuo ziex dauh, mbuo mouz dauh Giduc mienh, maaih deix maiv hiuv mv baac maaih deix hiuv nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv taux, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo maiv hiuv wuonh zaang, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo se maiv maaih wuonh zaang. Laaix ninh mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nyei waac cingx daaih zoux dorngc. Se gorngv meih benx Giduc mienh, mv baac haaix zanc meih leih Tin-Hungh nyei waac go, meih nyei maengc ziouc oix zoux dorngc. Maiv gunv meih mingh mbu'ziex norm wuic, haiz mienh njaaux ndongc haaix camv, yiem meih nyei hmuangv doic, meih nyei saeng-eix, haih caux mienh jiu tong doic, mv baac meih corc maiv haih zoux. Naaiv buonv sou gorngv mengh nyei, yiem mbuo sienx nyei maengc maiv dungx kaux baamh mienh nyei za'eix, mv baac ganh oix zuqc lengc jeiv nyei hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yie cingx daaih oix porv mengh Tin-Hungh nyei waac, yaac oix porv mengh Ho^se^yaa Sou, baeqc fingx zuqc mietc laaix maiv maaih wuonh zaang. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ziex dauh Giduc mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maaih ziex dauh kungx lorz baamh gen nyei cong-mengh, lorz baamh gen nyei wuonh zaang, lorz baamh gen nyei zinh nyaanh. Mv baac mbuo maiv lorz Tin-Hungh nyei wuonh zaang, mbuo maiv lorz Tin-Hungh nyei waac. Eix leiz se maaih ziex dauh mienh nqemh Tin-Hungh nyei waac, maiv oix muangx Ging-Sou, maiv oix hoqc hiuv Ging-Sou. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh zanc-zanc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou. Naaiv se zoux bun mbuo haih maaih wuonh zaang. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac haih maaih wuonh zaang camv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih wuonh zaang, mbuo yiem norm baamh gen naaiv gengh longc jienv haic nyei. Yie buatc ziex dauh mienh, maaih deix domh mienh maaih zinh maaih nyaanh, domh mienh butv zoih, domh mienh maaih ziex nyungc. Mv baac se gorngv fu'jueiv mv maaih wuonh zaang, fu'jueiv mv maaih cong-mengh, eix leiz se mv hiuv Ging-Sou, mv hiuv Tin-Hungh nyei waac, yaac mv longc hnyouv lorz Tin-Hungh, mv gunv maaih mbu'ziex yaac haih nzengc nyei, mv gunv maaih mbu'ziex yaac haih dingx laaih mingh nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo gorngv, Dongh mbuo maaih naaiv buonv Ging-Sou naaiv gengh benx longc jienv haic nyei Ging-Sou. Yie zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, maaih mienv bieqc mienh nyei maengc. Liuz naaic dauh mienh ninh gorngv deix waac gorngv, mienv caux Ziouv Yesu caangv Ging-Sou, mv baac Ziouv Yesu caangv duqv Ging-Sou mi'aqv. Liuz mienv corc aengx gorngv mbuox naaic deix mienh gorngv, maiv gunv Ziouv Yesu caangv duqv Ging-Sou mi'aqv, mv baac maiv benx haaix nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc sienx Yesu mienh maaih Ging-Sou mv baac ninh mbuo maiv haih longc Ging-Sou. Naaiv joux waac gengh benx longc jienv haic nyei gorngv, mienv hiuv duqv sienx Yesu mienh maaih deix nanv jienv Ging-Sou, maaih deix gorngv maaih Ging-Sou mv baac ninh mbuo maiv haih longc Ging-Sou. Eix leiz se maiv za'gengh hiuv Tin-Hungh nyei waac, maiv za'gengh hiuv Ging-Sou cingx daaih maiv haih longc. Mienv cingx daaih maiv gamh nziex. Ziex dauh cingx daaih gorngv sueih mienv, maiv haih hingh mienv. Hnangv naaic mbuo zorqv naaiv deix waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo oix zuqc zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou weic bun mbuo za'gengh hiuv Ging-Sou camv. Weic zuqc mienv zungv hiuv Ging-Sou nyei. Mbuo jangx duqv nyei fai yiem wuov Matv^taai Sou da'4 zaang, mienv corc dorh Ging-Sou daaih caux Ziouv Yesu gorngv waac, dorh Ging-Sou daaih seix Ziouv Yesu. Mv baac ga'bangc Ziouv Yesu hiuv Ging-Sou camv. Ziouv Yesu hiuv duqv Ging-Sou longx, Ziouv Yesu aengx longc Ging-Sou dau. Eix leiz se mbuo maiv haih hingh mienv se gorngv mbuo maiv hiuv Ging-Sou. Mienv zungv hiuv Ging-Sou nyei. Hnangv naaic maaih ziex dauh longx longx corc mienv zungv hiuv Ging-Sou gauh camv ziex dauh Giduc mienh fai. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo yaac orn mbuo hnyouv gorngv, mbuo hoqc Ging-Sou gengh benx longx jienv haic nyei. Mbuo hiuv Ging-Sou camv zoux bun mbuo ganh haih maaih wuonh zaang. Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo nqemh wuonh zaang, yie ziouc nqemh meih mbuo, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Naaiv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh oix bun ziangh norm guoqv nyei I^saa^laa^en Mienh benx ninh nyei sai mienh. Giduc gunv jienv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, ninh mbuo oix hnangv naaic nor. Mv baac ih zanc Tin-Hungh gorngv, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei sai mienh, mbuo haih fu-sux duqv Tin-Hungh se mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo yaac oix zuqc maaih wuonh zaang. Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo la'kuqv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yie yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh caux naaiv norm guoqv nyei mienh gorngv, weic zuqc meih mbuo la'kuqv yie, yie yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Weic zuqc ninh mbuo guangc Tin-Hungh daaih lauh, taux Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz nyei hnoi aqv. Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv weic haaix diuc ninh cingx daaih gox naaiv deix baeqc fingx. Naaiv zaang nyei jiez gorn waac se Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo nyei zuiz baamz 10 diuh lingc. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv oix siemv ninh mbuo. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc taux da'7 yiemc. Sai mienh yietc zei camv yietc zei baamz zuiz dorngc yie. Yie oix zorqv ninh mbuo nyei njang-laangc tiuv benx nyaiv nyei sic. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz gorngv, ninh oix ceix fuqv naaiv fingx bun ninh mbuo maaih mienh camv. Naaiv deix mienh ziouc jaa camv. Mv baac baamh gen yaac aengx jaa maaih zuiz-mienh gauh camv. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv deix mienh liemh maiv hiuv haaix nyungc yaac maiv hiuv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv, yie oix zorqv ninh mbuo nyei njang-laangc tiuv benx nyaiv nyei sic. I^saa^laa^en nyei njang-laangc se singx dinc. Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc singx dinc. Naaiv fingx mienh buatc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem yaac lengc jeiv nyei dorh ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zoux bun wuov zanc zaangc camv nyungc zienh nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic se ninh mbuo nyei njang-laangc, zoux bun yiem jomc ndau-beih Qe^mbaa Deic nyei hungh maac yaac daaih lorz Saa^lo^morn, oix daaih muangx Saa^lo^morn nyei cong-mengh. Tin-Hungh bun Ho^se^yaa gorngv, Yie maiv bun meih mbuo maaih yie nyei njang-laangc, maiv ceix fuqv bun meih mbuo, yaac oix bun win-wangv daaih caangv meih mbuo mingh zoux nouh. Za'gengh zien nyei win-wangv haih gorngv, Mangc maah! Ninh mbuo gorngv ganh benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mv baac mangc gaax ninh mbuo zuqc buangh haaix nyungc sic. Ziouc wuov nor, ninh mbuo nyei Tin-Hungh maiv nangc henv. Ih zanc mbuo buatc ganh nyei guoqv yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh siemv camv norm jiu-baang, ninh oix guon jienv camv dauh gaengh. Mbuo aah loc gorngv, haaix norm jiu-baang mienh zoqc njiec se nyaiv haic. Mienh muoz aac, m'nziex Tin-Hungh oix guon jiu-baang nyei gaengh. Mbuo oix zuqc laengz gorngv Tin-Hungh siemv ninh nyei mienh. Naaiv yaac se ninh zoux jienv nyei sic. Mbuo aengx mangc da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo bangc yie nyei baeqc fingx nyei zuiz nyanc, zungv a'hneiv yie nyei baeqc fingx baamz zuiz. Baeqc fingx maiv daan baamz zuiz hnangv, corc aengx taaih waaic nyei sic. Mbuo oix ceng ganh nyei zuiz, jaa maaih zuiz camv ziouc jaa oix ceng. Ih zanc naaiv deix mienh se hnangv naaiv zoux, ninh mbuo zungv a'hneiv yie nyei baeqc fingx baamz zuiz. Da'juov yiemc, Sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx ziouc hnangv wuov nor. Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz weic ninh mbuo zoux nyei jauv, yaac ziux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Mienh muoz aac, nzauh nyei sic se sai mienh daaih caux baeqc fingx fih hnangv nyei zoux waaic nyei sic. Dauh baav zunh doz mienh caux jienv jiu-baang mienh lomh nzoih zoux zuiz. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv, sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx ziouc hnangv wuov nor. Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz weic ninh mbuo zoux nyei jauv, yaac ziux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh nyei mienh. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo yaac hlo jienv faaux benx domh mienh. Mbuo nyei lingh wuonh yaac oix zuqc hlo jienv faaux benx domh mienh. Mbuo yaac oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc bun mbuo zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv se mbuo haih benx duqv sai mienh, haih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx aengx hnangv sienx fim mau nyei mienh fai aengx gan jienv mienh zoux dongh maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo zien-zien mbuo yietc zungv dauh dauh sienx liuz Tin-Hungh, mbuo haih duqv benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, benx Tin-Hungh nyei sai mienh liuz mbuo yaac haih fu-sux duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maiv dungx hnangv naaiv deix sai mienh nor. Da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo duqv nyanc mv baac maiv beuv, ninh mbuo oix hienx mv baac maiv hiaangx. Laaix ninh mbuo guangc Ziouv weic gan nyiec nyei zienh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo duqv nyanc mv baac maiv beuv, aengx gorngv duqv nyungc se, yiem deic-bung oix maaih domh huaang domh ngorc, maiv maaih mienh haih hnamv jiex gorngv naaiv norm guoqv haih buangh zuqc ngorc. Mbuo maiv haih mingh hei maaiz duqv orv fai njuov, mv baac jiex daaih maiv lauh, mbuo zuqc hnangv naaiv nor, za'gengh cuotv naaiv nyungc sic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh dingc naaiv norm guoqv bun ninh mbuo buangh zuqc zoux saeng-eix maiv wangc nyei hnyangx, mv baac maiv maaih haaix dauh muangx. Liuz aengx maaih mborqv lungh ndiev nyei domh jaax, mv baac corc maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem naaic taux ih zanc mbuo kungx maaih deix baav taaih-baengh hnangv, nzengc-nzengc buangh la'nyauv nyei sic gauh camv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo oix hienx mv baac maiv hiaangx. Yie maiv hiuv gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Da'faanh mbuo maiv en jienv dorng jaa nyei leiz zoux mv baac mingh qam dauh mbuo oix nyei m'sieqv dorn yaac mbuox ninh, Yie hnamv meih gauh camv jiex baamh gen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mbuo maiv haih caux m'jangc fai m'sieqv mienh bueix yaac haih maaih zien orn-lorqc. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv dorng jaa nyei leiz zoux, naaic longx jiex yaac oix maaih dorn-jueiv fun-faqv. Da'faanh maiv hnangv naaiv zoux mbuo se maiv haih buangv hnyouv buangv eix, mv baac kungx ei ganh nyei eix zoux duqv dangh baav hnangv. Meih caux mienh bueix liuz, meih yaac oix nzorng haic ganh. Yie hiuv, meih hiuv, Tin-Hungh yaac hiuv. Yiem naaiv ninh gorngv mengh haic nyei. 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Loz-a'ngunc diuv caux siang-a'ngunc diuv caangv cuotv mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Maaih norm gorn-baengx zoux bun Washington DC la'nyauv maaih diuc se laaix i nyungc zuiz, hienx auv hienx nqox fai nziaauc sieqv, nziaauc dorn caux hopv diuv nyei sic. Laaix naaiv deix sic mienh gorngv-baeqc yaac pienx mienh camv nyei. Maiv gunv haaix jauv gunv guoqv nyei mienh, mouz dauh yaac fih hnangv zoux dorngc. Dauh baav fiev sou nyei mienh gorngv, Yiem Washington meih maiv hiuv gorngv haih bungx hnyouv haaix dauh. Naaiv benx deic-bung nzauh nyei sic. I^saa^laa^en yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei waac, jiex hnyouv seix ganh nyungc nyei jauv. Baqv bung guoqv ninh mbuo zoux i dauh ngongh jiem div Tin-Hungh, yaac baaix Mbaa^an zienh. Ninh mbuo zaangc zienh yaac maaih laih hlopv nyei jauv se maaih hienx nyei sic. Mbuo aengx mangc 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie nyei baeqc fingx naaic longc ndiangx zoux daaih nyei ga'naaiv, aengx longc diuh biaav dau ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hienx nyei hnyouv dorh ninh mbuo mingh dorngc jauv. Ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh mingh zoux hienx nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc Tin-Hungh gorngv taux hienx nyei sic. Yiem lingh wuonh zoux hienx nyei sic, naaic se guangc Tin-Hungh, ninh mbuo mingh jouh miuc-fangx. Ih jaax hnoi mbuo mingh lorz Indie Janx nyei fin-saeng. Maaih dauh fin-saeng gorngv, ninh daaih naaiv norm guoqv weic nyaanh, kungx oix bangc buoqc zaangc nyei jauv lorz nyaanh, yaac maaih mienh gan ninh. Baeqc fingx zoux dorngc camv diuc yaac zaangc Saadaan. Yie buatc box fienx nyei sou gorngv taux naaic jauv mienh ninh mbuo hoic yaac mborqv dauh 17 hnyangx nyei houh saeng daic. Laaix bieqc hnyouv dorngc gorngv ninh benx zorqv yongh in nyei janx-baeng. Zaangc Saadaan gengh tengx maiv duqv naaiv norm deic-bung. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung baaix miuc-fangx nyei sic zoux bun ninh mbuo maaih hienx nyei sic, ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo, mbuo maiv dungx mingh zoux maiv horpc nyei jauv. Mbuo maiv dungx leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo nyei maengc leih Tin-Hungh go, mbuo yaac haih zoux dorngc ziex nyungc nyei liuz yaac mbuo ganh haih buangh zuqc guaix nyauv nyei sic. Hnangv naaic dongh mbuo zanc-zanc daaih muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, zoux bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh liuz mbuo yaac haih maaih qaqv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mbuo oix ei jienv Ging-Sou zoux. Hnangv naaic za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic dongh mbuo zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 13 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yiem mbong-ningv gu'nguaaic caux mbong-aiv gu'nguaaic, yiem mba'ong zuei ndiangx, bapv laauh ndiangx caux mba'ong zuei ndiangx ga'ndiev, fongc horc ziec yaac buov hung, weic zuqc yiem naaiv deix ndiangx ga'ndiev laangh nyei. Hnangv naaic meih mbuo nyei sieqv maaic sin, meih mbuo nyei siang-mbuangz yaac hienx. Yiem mbong-ningv gu'nguaaic ndiangx ga'ndiev wuov ninh mbuo liepc miuc-fangx. Naaiv deix ndiangx laangh kuh yiem nyei. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc dingc zoux baaix miuc-fangx nyei domh dorngx. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic meih mbuo nyei sieqv maaic sin, meih mbuo nyei siang-mbuangz yaac hienx. Naaiv norm deic-bung baaix miuc-fangx se benx mauv nyei sic, zoux bun camv norm hmuangv doic ei jienv baamh mienh zoux. Ninh mbuo oix suiv mingh yiem gauh longx nyei dorngx. Maaih dorngx ziouh wuom yaac maaih nzangv nyei dorngx. Ninh mbuo gorngv, ganh hnangv naaiv nor zoux weic fu'jueiv, mv baac ninh mbuo nyei fu'jueiv liemh zeih cuotv biauv mingh. Yiem naaiv norm guoqv caux lungh ndiev maaih ziex cin ziex waanc dauh mienh lunx mienh, youh mingh youh daaih. Yie buangh naaiv deix mienh lunx mienh, ninh mbuo mbuox yie gorngv, yie mbuo se maiv zic zinh nyei mienh, maiv haih caux haaix dauh mienh. Mienh muoz aac, weic haaix diuc ninh mbuo hnangv naaic nor? Laaix biauv la'nyauv nyei sic, domh mienh baaix miuc-fangx, baaix jiem nyaanh div Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh, leih nqoi zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yaac maiv duqv zaangc ninh aqv. Mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz haih zuoqc yaac haih tengx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo aengx mangc 14 yiemc. Meih mbuo nyei sieqv mingh maaic sin, meih mbuo nyei siang-mbuangz hienx nyei ziangh hoc, yie maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc m'jangc dorn ganh mingh caux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yaac caux jienv wuov deix maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn fongc horc ziec. Maiv hiuv haaix nyungc nyei fingx zungv oix zuqc mietc. Tin-Hungh gorngv, maiv gunv maiv hiuv leiz-latc nyei mienh zoux waaic nyei sic yaac oix zuqc ndaam-dorng. Ninh gorngv, maiv gunv naaiv deix baeqc fingx zoux zuiz, yie maiv dingc ih zanc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac oix siemv laaix ninh mbuo guangc zien ziangh jienv nyei Ziouv, yaac maiv gan longx Ziouv. Hnangv naaic I^saa^laa^en maiv zeiz laaix ninh mbuo zoux hienx nyei sic ziouc zuqc dingc zuiz, mv baac laaix ninh mbuo guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo maiv dungx guangc jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie buatc maaih ziex dauh Giduc mienh ndaangc ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gengh a'hneiv yaac jorm hnyouv nyei daaih lorz Tin-Hungh, daaih sienx Tin-Hungh. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh maaih ziex dauh gengh hnangv jangx guangc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo gengh liemh leiz-baaix dorngh yaac mv mingh, baaux nzung yaac mv baaux, muangx Ging-Sou yaac mv muangx. Ninh mbuo gengh leih Tin-Hungh go haic. Ninh mbuo gengh guangc jienv dongh ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh. Mbuo oix zuqc tengx jienv hnangv nor zoux bun mbuo dauh dauh haih oix lorz Tin-Hungh fai jorm hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, yaac bun mbuo maiv dungx guangc jienv ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh. 15 yiemc. I^saa^laa^en Mienh aah! Maiv gunv meih mingh hienx, maiv dungx bun Yu^ndaa zoux dorngc zuiz. Maiv dungx bieqc gin-gan mungv fai faaux mingh Mbetc^aa^wen, yaac maiv dungx houv yaac gorngv, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv. Ih zanc naaiv Tin-Hungh gorngv, Yie oix nyienz jienv Yu^ndaa corc maiv gaengh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yu^ndaa aah! Maiv dungx faaux daaih baaix dongh I^saa^laa^en zoux daaih naaiv deix ngongh dorn. 16 yiemc. I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc, hnangv maiv muangx waaic nyei ngongh nyeiz. Ih zanc Ziouv haih yungz ninh mbuo hnangv bungx ba'gi yungh dorn yiem jangv nyei miuc-ciangv fai? I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc, hnangv maiv muangx waaic nyei ngongh nyeiz, maiv kangv bun Tin-Hungh dorh. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maiv zuqc muangx Tin-Hungh. Ho^se^yaa Sou hnangv naaiv gorngv, hnyouv ngaengc maiv muangx waac. Yiem Ging-Sou maaih buo nzunc yaac kungx maaih Ye^le^mi caux Ho^se^yaa hnangv naaiv nor gorngv. Ninh mbuo donv taux aav lamh zuqc guaatv mingh zoux nouh nyei fingx, I^saa^laa^en caux Yu^ndaa zoux zuiz, hnyouv ngaengc, maiv kangv bun Tin-Hungh dorh, yaac maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh guangc Tin-Hungh, maiv mingh leiz-baaix dorngh. Gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Mbuo maiv dungx leih Tin-Hungh go, mbuo maiv dungx guangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo guangc Tin-Hungh, mbuo maiv mingh leiz-baaix dorngh, lauh mingh lauh daaih mbuo ganh nyei hnyouv ngaengc, mbuo ganh nyei hnyouv namx, mbuo za'naaic maiv oix lorz Tin-Hungh, maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuz mbuo ganh yaac za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, a'hneiv nyei, mbuo ganh yaac haiz ngorc nyei, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie nyei maengc naaiv yie ganh hiuv duqv yie nyei, yie cuotv seix daaih benx nzauh nyei mienh, maiv nangc maaih baengh orn nyei mienh. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh naaic deix jauv zoux bun yie guangc Tin-Hungh maiv duqv, zoux bun yie qiemx zuqc Tin-Hungh, zoux bun yie zanc-zanc oix zuqc lorz Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo mv mingh zoux leiz-baaix yaac bun mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo mv lorz Tin-Hungh, mbuo mv muangx Ging-Sou yaac bun mbuo mv maaih baengh orn. Naaiv corc benx longx haic nyei oc. Weic zuqc se gorngv mbuo mv lorz, mbuo mv maaih baengh orn. Mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, mbuo mv maaih baengh orn. Zoux bun mbuo zanc-zanc oix zuqc lorz Tin-Hungh. Zoux bun mbuo zanc-zanc oix zuqc muangx Ging-Sou, oix zuqc hoqc Ging-Sou. Zoux bun mbuo oix daux gaux la'haaix. Eix leiz se mbuo nyei maengc qiemx zuqc Tin-Hungh, hnangv mbuo nyei ga'sie qiemx zuqc nyanc hopv wuov nor. Mbuo aengx mangc 17 yiemc Ging-Sou gorngv, E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv, sueih ninh mingh aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv buonv sou gorngv E^faa^im. Naaiv joux waac maaih 36 nzunc. Tin-Hungh heuc naaiv norm mbuox div guoqv nyei 10 fingx mienh, dorh ninh mbuo daaih gorngv div 10 fingx mienh. Yie maiv mengh baeqc Tin-Hungh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv, weic oix biux mengh taux hnamv mienh fai oix huotv mienh. Yie ganh oix nzutv zunv gorngv biux mengh taux ninh korv-lienh mienh. Naaiv deix 10 fingx mienh caux ninh doix-dekc. I^saa^laa^en baqv bung guoqv yaac maiv maaih mbuox bun mienh heuc. Hnangv naaic Yu^ndaa benx ninh mbuo guoqv nyei zien mbuox. Yie hnamv daaih Tin-Hungh longc naaiv norm mbuox heuc baqv bung guoqv, weic zuqc yiem Ho^se^yaa Sou se kungx heuc ninh mbuo benx Yu^ndaa hnangv. Tin-Hungh korv-lienh mv baac oix zuqc liepc dingc hnyouv gorngv, E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv, sueih ninh mingh aqv. Naaiv yaac gengh jienv haic nyei waac. Se gorngv haaix dauh corc guangc jienv Tin-Hungh mingh, maiv kangv muangx ninh, maaih hnoi Tin-Hungh zungv maiv haih aengx caux ninh gorngv aqv. Hnangv naaic mbuo maiv dungx guangc Tin-Hungh, mbuo maiv dungx leih Tin-Hungh go, mbuo maiv dungx sueih mbuo nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc. Mbuo oix zuqc gaanv jienv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih zanc mbuo sueih mbuo nyei hnyouv, gamh nziex maaih norm hnoi Tin-Hungh sueih mbuo, maaih norm hnoi Tin-Hungh maiv caux mbuo gorngv waac, naaiv gengh benx nzauh haic nyei hnoi aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo aengx mangc yiem naaiv 18 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo benx guanh hopv diuv nquin nyei mienh, gan jienv hienx nyei jauv mingh. Ninh mbuo oix haic nyaiv nyei sic gauh camv ninh mbuo nyei njang-laangc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo benx guanh hopv diuv nquin nyei mienh. Se gorngv meih maiv dingh corc hopv jienv diuv mingh, meih ziouc benx hopv diuv hlo nyei mienh, naaic se dorngc aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, haaix dauh muangx liuz naaiv deix waac, haaix dauh haiz liuz naaiv deix Ging-Sou, mbuo gunv guangc diuv, gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Diuv se maiv tengx duqv mbuo haaix nyungc, diuv yaac maiv ceix duqv mbuo nyei maengc longx jienv faaux. Diuv se kungx zoux bun mbuo hei jienv njiec. Diuv se kungx baeng mbuo aiv jienv njiec hnangv, maiv haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Mbuo maiv dungx benx hopv diuv nquin nyei mienh. Mbuo maiv dungx benx hengx hopv diuv nyei mienh. Mbuo tov Tin-Hungh guangc nqoi yaac tov Tin-Hungh ganh tengx mienh muoz dauh dauh, dongh hengx hopv diuv fai zanc-zanc benx diuh nquin nyei mienh. Ging-Sou aengx gorngv ninh mbuo gan jienv hienx nyei jauv mingh. Ninh mbuo oix haic nyaiv nyei sic gauh camv ninh mbuo nyei njang-laangc. Mbuo nzauh nyei sic se mbuo nyei domh hungh jaa mienh gorngv waac zaanc, kungx oix zioux mienh yaac hopv diuv nquin. Ninh mbuo oix haic nyaiv nyei sic gauh camv ninh mbuo nyei njang-laangc. Yie buatc ih jaax nyei lungh ndiev naaiv gengh benx nzauh haic nyei lungh ndiev. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo gapv zunv doic ninh mbuo hopv diuv, gorngv waac zaanc, gorngv maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo corc haiz hnangv jangx naaic maaih mengh nyei. Ninh mbuo hopv diuv nquin daaih, gorngv ziex nyungc dongh ninh mbuo zungv maiv hiuv gorngv ganh gorngv nyei waac naaic se longc duqv fai longc maiv duqv, yaauc fai maiv yaauc. Mv baac ninh mbuo haiz gorngv naaic benx longx nyei, maaih mengh nyei. Liuz maaih deix gorngv waac zaanc yaac maiv hiuv duqv nyaiv. Maaih deix corc hnangv jangx gorngv, Ov, naaiv mbuo gauh haih gorngv waac mienh fai? Mv baac mbuo sienx liuz Giduc mienh, mbuo maiv dungx benx hengx hopv diuv nyei mienh. Mbuo maiv dungx a'hneiv. Mbuo maiv dungx gorngv, gorngv waac zaanc liuz naaiv gengh benx maaih mengh nyei mienh. Mv baac mbuo oix zuqc nyaiv, mbuo oix zuqc guangc nqoi, oix tov Tin-Hungh ganh tengx dongh haaix nyungc Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc guangc, mbuo yaac gunv guangc. Mbuo aengx mangc 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Nziaaux oix buonc ninh mbuo mingh, ninh mbuo ziouc laaix ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv zuqc nyaiv. Tin-Hungh gorngv zuqc mienh longc nyungc-nyungc leiz nduov nyei mienh, setv mueiz ninh mbuo ziouc zuqc nyaiv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux mbuo dauh dauh yaac orn mbuo nyei hnyouv, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei maengc orqc, bun mbuo duqv longx, mv gunv mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, dongh longx nyei nyungc-nyungc bun mbuo corc maaih camv jienv mingh. Mv baac dongh haaix nyungc mv benx nyei, bun ninh zoqc jienv njiec liuz bun ninh zutc mingh, bun ninh dingx laaih mingh, bun mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz zuangv jienv Ziouv Yesu mingh. Se gorngv mbuo nyei maengc zuangv Ziouv Yesu, mbuo maengc maaih Ging-Sou camv, mbuo yiem norm baamh gen mbuo yaac haih duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv gengh longc jienv haic nyei, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Liuz ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, daaih muangx Ging-Sou se mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh zoux fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv Ging-Sou orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.